Aku Kiki. Tiba-tiba penasaran ya teman-teman, gimana ya katak bisa bernapas di dalam air? Nah, di dalam air, katak punya alat khusus loh, namanya insan atau gills. Alat ini yang menyerap oksigen dari air. Seru kan? Jadi, jangan takut bertanya ya, karena pengetahuan itu power. Hai teman-teman, jangan lupa like dan komen lah. Sampai jumpa di pembelajaran selanjutnya. Yuk belajar bareng Kiki.